Hey, сәлем достар, сен бүрге мен Нұрлан қалам. Бүгін біз достар қызықты челлендж жасайтын боламыз Майнкрафта. Я, достар, бүгін біз дейтін көріп тұрғандарыңыздай Майнкрафт ойтын боламыз. Достар, бірақ қарапай Майнкрафт емес. Бүгін, достар, мен дейтін Майнкрафты көзімді жауып ойнайтын боламын. Білмеймін, достар, неге мен осындай челлендж жасағым келіп кеткені. Шын айтсам, ішім пісіп кетті. Мен ойымша қызықты болу керек бұл видео. Сол себепті давайте қазір мен так көзімді жауып тастауым керекпін. Так, менде осындай повязка бар. Бүгін қазір көзді жауа аламын, но мен так қалай нормально болып тұр ма, достар? Так. О, бля, көзім. Шын айтайын, достар, ештеңе көріп тұрған жоқпын. Так, көзім жауып тұрмын ба? Все, көзім жауып тұрған шығармын деген ойдамын. Міне, в общем, достар, көріп тұрғандарыңыздай, мен көзімді жауып тастадым. В общем, давайте, достар, жауайын. Міне, все, Майнкрафт қосылды ғой, да? Все, болды. Так, от первого лица қойдым. Все, в общем, бұл достар, мен ештеңе көріп тұрған жоқпын Майнкрафтта. Шын айтсам, қазір осылай біз дейтін выживание жасайтын боламыз. Мен дейтін дауысты көріп тұрғандарыңызды естіп отырамын Майнкрафттың. Так, все, давайте, достар, выживаниемызды бастайық. Достар, осындай челлендж түсіргенім үшін лайк басып жіберіңіздер. Шын айтсам, күлкілі сияқты бұл. Так, блин, крипер өлтіріп тастамаса болды. Мен шын айтайын, достар, ештеңе көріп тұрған жоқпын. Мен бәрі менде қап-қара болып тұр. Так, дауыстар арқылы тек жүріп кетті. Так, қасымызда бір сиыр жүргенін білемін. Сиырдың дауысын естіп жатырмын. Так, так, ана шөп қой, да? Так, шөп алып жатырмын мен. Так, не шөп, ну? А, жер қой, да, ну? Блин, қайық кетіп қалдым мен әше. Блин, достар, қалай көмектесесіңдер, блин, сіздер көмектесе алсаңдар ғой. Бірдеңе, а, мына шөп па, нені алып жатырмын мен әше? Нормально кетіп, дұрыс кетіп жатырмын ба, достар? Құлап кетпейін бұл жерден. Мен даже қандай жер екенін де қарап үлгерген жоқпын, даже. Блин, мен қандай жер екенін де қарап үлгерген жоқпын. Так, а не мына мен ал... Так, так, жайлап жүреміз, алға жүреміз. Пока ешқандай қауіпті ештеңе жоқ сияқты, мен ойымша. Ой, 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 қайда құлап кеттім мен? Ой, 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 лава бірде құлап кеткен сияқтымын ғой мен соған қарағанда. Жоқ, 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 қайда кетіп баттым мен? Блин, өртендім мен, өлдім ба? А? Блин, суға батып кеттім мен. Бана мен лаваға құлап кеткен сияқтымын да соған қарағанда, да? Все, лавадан шыққан сияқтымын соған қарағанда. Блин, мен қайда кетіп баттым вообще? Сто түсіндіріп, блин. Так, бір какой-то жерлер, бірдейлерді көріп тұрмын. Так, все, давай, достар, жауайын, достар, көзімді. Ештеңе көрінбесін. И так та ештеңе көріп тұрған жоқ негізі. Так. О, ой, блин, нені соқтым мен? Ат соқтым ба мен? Атты екінші рет, ой, блин, все, ат соқпаймыз, давай, бұл өтіп кетейік. Қайда кетіп жатырмын мен? Лава құлап кетпейікші тағы. Так, мен жоғары. Ааа, міне достар, мен свет арқылы түсініп жатырмын, мен көзіме свет түсіп жатыр. Қараңыздар, төменге қарасам қараңғы болады, жоғары қарасам қыс ақ болады. А, знаешь, біз жоғары... О, бірден алып жатырмын мен. Не алдым мен? Не алдым? Не алдым мен, түсінбедім. Жақсы, жүре берейікші пока что. Так, шын айтсам, ештеңе түсініп жатқан жоқпын. Давайте, достар, мен 5 секунд ішейінші, да? Просто көрейінші қайда жүргенімді, просто маған қызық болып тұр. О май гад, достар, қайыққа етік болдым мен ше. Бірақ, достар, өлмеппін. Бірақ менде тек қана 2 хп қалыпты. Жақсы, давайте, достар, кішкене тағы жүре тұрайын. Кішкен соң қайтадан кием, достар. Просто мен ойымша бізге хотя бы ориентацияны біліп алу керек сияқты, қайықта жүргенімізді. Бана қай лава құладым мен түсінбедім. Ана лава құладым ба? Давай тексеріп жүрейінші қазір. Тексеріп жүрейінші, достар. Осы лава құлап жүрмін ба бана мен? Қалай шығып кеттім бана мен сосын лавадан? Қалай шығып кеттім? Или басқа лава құладым ба? В общем, давай, достар, лавадан алыс жаққа кетейікші қазір. В общем, бізге тама жеп алу керек, еще шын айтсам. Давайте ана жаққа барайық. Осындай, короче, достар, челлендж видео бүгін. Білмеймін, сіздерге қызықты ма, қызықты емес пе, күлкілі ма, күлкілі емес пе. Міне осы аттарды ұрдым ба бана мен. Все, давайте, достар, міне енді түсіндім мен ориентацияны. Так, алдымда ағаш бар. Все, болды. Ары қарай нелер бар. Все, енді мен кішкене осыны бірден жасай алатын шығармын деген ойдамын. Все, қайтадан киіп аламыз повязкамызды и все. Так, ағашты аламыз. Так. Да, екінші ағашты аламыз. Блин. Так. Алып отырмын ба ағаштарды. Так, енді. Да, жоғарын қалам. Ой, қайда жоғары қайда? А, міне, алып отырмын. Все. Так. О, все, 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 бүкіл ағаштарды ал. Енді верстак жасау керек бізге. Так, еніп асам. Блин, қалай аламын, мен ішін көріп тұрған жоқпын. Қалай, қалай. Так, ағаштар қайда?
блин, ішіне көріп тұрған жоқпын мен. Блин, достар, мен даже верстак жасай алмаймын мен. Мен білмеймін қандай қай жерде орналасқан, мышка қай жерде орналасқан, көрмей білмеймін мен. Ағаш алып атын. Алдымызда су бар ғой, айтпақшы. Соған кетіп батқан сияқты мен ойымша. Так, мен бірдеулерді естідім. Так. Так, қайда кетіп баттым? Қоп батқан жоқпын бұл жерге. Дыбыстар нормально пока что. Как түнде қиын болады сияқты мен ойымша. Түнде қамыз зомбилер өлтіріп бастауы мүмкін. Так, пока нормально барлығы. Так. Мен, короче, достар, каждый бір 2-3 минут сайын повязканы шешіп қарап тұрам не олып атқан. Өйткен мен ойымша толықтай 10 минут бой повязканы өйтін болсам, бұл хардкор отын бор деп ойлаймын. Все, так. Пока өлген жоқпыз. Все, давайте енді шеш... давайте повязканы енді шешейін кішкене. Так. Вау, қайда кетіп қалдым мен? Қайда кетіп қалдым мен? Қайдан бір шықтым? Так, менде 5 туп бар. Давайте біз верстак жасап алайық. Давайте пока что біз... Так, все, верстак жасап алдық. Так, верстакты қоямыз. Давайте хотя бы бір меч жасап алайықшы, қазір тут түнде бізге қазір зомбилер нападать деді. Со, хотя бы зомбилерді өлтіре алатындай жағдайда алайық. Так, менде кирка, менде не бар. Так, давайте инструменттер жасап алайықшы, қазір көзім ашылып тұрғанда. Қазір қайтадан жауып тастаймыз көзімізді. Так, осылай. В общем, бізге тағы да палкілер жасау керек. Так, осылай, осылай. Ой, блин. Міне, достар, кирка. Ой, блин, екінші рет жасап қойдым ба кирканы? Қуам мен. Топор жасау керек екен ғой. Все, міне, топор жасалынды. Так, киркамыз бар, топорымыз бар, барлығы бар. Бізге тамажи алу керек. Давайте, достар, тамажи алайықшы, а то как қызық болмай қалады. Блин, қайта лава жаққа келіп кетіп қалыппын ғой. Қараңдаршы, достар, қайтадан өліп қалыппын ғой. Все, енді бізге так, давайте тауықтардың еттерін жеп алайықшы. Өліп тез-тез жеп алайық қазір. Оп. Так. Өлтіреміз тауықтыны. Ой, өлтіреміз. Все, тамақ жеп алайық тез-тез. Хоп. Хоп. Мына қарады, достар. Ух ты! Блин, қайда кетіп? Что за фигня? Неге өліп қалдым мен? Қалай өліп қалдым? Блин, достар. Бүкіл тапқан заттарымнан айырылып қалдым ғой кәдімгідей қатты шоқ жерден. Так, бізде неше FPS мұнда? Неге че-то менде қатып отыр Майнкрафт? А жоқ, қатып отқан жоқ, 6 FPS нормально, барлығы жақсы. В общем, достар, мен заттарымнан айырылып қалдым. Давайте мен қайта да кішкене шамалы инструменттер жасап алайыншы. В общем, міне, достар, бізде тағы да минимальный заттар бар, топор деген сияқты заттар бар. Все, болды, енді қайтадан қазір повязка киеміз и көреміз не болатынын. Все, давайте, достар, так, лавадан кетіп қалайыншы қазір. Блин, қайта лава құлайын деп тұр ма? Не мынау әрбір жерде лава толып тұр. Мен әдейі, блин, осы обычный выживаниеде болмайды ғой лавалар. Неге осы мен осындай видео түсірген дегенде лавалар толып кеткенде сан жақтан қатырады енді. О, достар, міне осы жерден киюге болатын шығар деп ойлаймын. Так, все, болды, киіп алдым қайтадан. Ештеңе көріп тұрған жоқпын, давайте құрсын. Так. Так, достар, киіп алайын. Болды, все, ештеңе көріп тұрған жоқпын. Так, давайте жануарларды өлтірейік. Так, қайда жануарлар? Жануарлар қайдасыңдар? Блин. Так, қаяққа кетіп қалдым мен? Дұрыс кетіп қалдым ба? Дұрыс кеттім бе? Так. Кеш болып жатқан сияқты ғой да уже. Блин, аяғым ұйқып қалды ғой. Так, алға жүреміз сонда. Мен ойымша, достар, уже кеш болып жатқан сияқты, өйткені банана мендейтін повязка киместен бұрын уже жайлап уже күн түсіп жатты. Соған қарағанда уже қазір кеш басталу керек. Мен барынша қазір зомбилер маған шабуласа өлтіруге тырысатын боламын барынша. Так, еш жерге кетіп тұрған жоқпын, шайтан, достар. Мен повязканы былай көрмейтіндей киіп алдым. Так, суға түсіп кеттім мен, мә? Қай су мынау? Так, қай су? Қаяққа кетіп қалдым мен әше? Так. Нормально барлығы. Так, пока тірімін мен. Пока мен ешкім өлтірген жоқ, мен бір шөл далаға кетіп қалған сияқтымын ғой да, соған қарағанда. Өйткені мен шөл даланың дыбыстарын естіп тұрмын. Соған қарағанда солай сияқты. Так, қаяққа кетіп қалдым мен? Ой! Не болып кетті? Суға кетіп қалдым ба? Не мынау сулар толып тұр жан жағымда? А? Че за фигня? Неге су көп мында? Жақсы, мейлі маған, алға жүре берем. Алға жүре берем. Ешкім мені өлтірмейді деп ойлаймын. Так. Так. Шөлдалада кетіп бара жатырмын мен. Так, шөлдала, шөлдала. Ешқандай моб маған тиіспейтін шығар деген ойдамын. Ой, сиырдың дауысы шықты. Сиырдың дауысы шықты. Сиыр. Ой, сорян, достар. Так, достар. Пока мені ешкім өлтірмеген шығар деген ойдамын. Так, мобтар шығып бастады ма екен өзі? Ой, скелет! Ой, ой, скелет, скелет! О, жақсы! Қаштық, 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 достар! Так, қаштым мен скелеттен. Қаштым, қаштым, қаштым. Қаш, қаш, бұры! Қаш!
Блин, маған атыватыр скелет. Қайықтан атыватыр ол. О, зомби! Зомби, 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 зомби. Зомбидің дауысын естідім, маған өөдет. Так, давай, қырлай көмен. Қайда ол? Ор давай. Ұрдық қоны. Прикинь, ұрдық қоны. Ой, блин, қайда ол? Қайда ол? Өліп қалдық па? Блин, өліп қалдық, достар. В общем, достар, міне осындай видео болды. Егер де сіздер повязкамен ойнағыларың келсе Майнкрафтта, міне сіздерді осындай Майнкрафт күтіп жатыр. Сіздер просто ішін айтайын, достар, дыбыс арқылы ориентация жасау өте қиын. Сол себепті міне осындай видео болды. Достар, сіздердің кішкене болсын көңіл күйлеріңіз көтерілген шығар деген ойдамын. Міне осындай қызықты видео болды бүгін. Арнада лайк басам, сізге тағы да қаласаңыздар басқа ойындар тоже ойнап көремін осы повязкамен. Білмеймін, қызықты ма, қызықты емес пе ол. В общем, комментарий жазып кетіңдер. Сіздермен бірге болған қалам, кездескенше сау болыңыздар. Чао!